Khoai anai. Khoai anai. Khoai. Vinh. Mă kơ met đi. Yang kơ dia mă, ta ka. Vinh đừng có dạy nhảy con đi. Oăn dih anai, dih ƀơ̆ng dih anai. Tới làm chị luôn rồi hả? Ơi, chắc ăn đi, mình ăn đi nè. Màu hồng thì nè. Là gì? Màu. Mai về hả? Màu. Mai về hả? Đi nè. Này hả? Ăn quẹt, ăn quẹt nha. Ană anai, mơi ană hlơi, ană Ma Hanh. Ma Hanh Bor, ană Bor. Yung Bor. Yung. Ngày 13 anŭn. Ngày 17 anŭn pơdih. Kơ lĕ tŏ anŭn dŏ, yap sum ao dŏ hlâo mơ̆n kơ anŭn. Ang tui, ang kâo tui lah. Mơ̆ arăng kơ jơnŏ, kơ anŭn hŏk anŭn rê tŭ anai ngă. Arăng kơ ƀu tui lah. Ƀu anăp mơ̆ arăng. Lŏn anăp ƀơi djai dong, đa đa. Đa thang, đa tŏn ya, đa. Ƀing ngă cán bộ ăt uah mơ̆n. Mơ̆n preh hŏ? Mơ̆n preh hŏ?